E siman aki, durante Siman di Hubentud, lo enfoca riba diferente partnernan cu ta aporta na un manera of otro na e desaroyo di nos hobennan. Den cuadro di esaki a reuni cu varios NGO's pa asina duna nan punto di bista riba loke ta nan aporte pa cu nos hubentud. Pa e siman kinanan, inderdaad, nos a hasi in 2 aña pasa un Youth Health Survey, salubridad publico, ku ta será edad di 12 pa 19 aña, unda ku a mira ku berdad tin hopi buraconan ainda y hopi cos ku por wòrdu hasi pa e hobennan. Nos a papia di mental health, unda ku ya e mucha ta kai den ta bira depresief, a tin problemanan tambe ku unda ku nan self esteem ta hopi abou. Tur esena ta hasi ora tambe ku ya e mucha no por funciona mucho bon. Loke Salubridad Publico por ofrece awor ki nan ta e cifrasnan di e Youth Health Survey pa tur hende tin un bista grandi di loke ta pasando. E tin di haber tambe ku sexual health, e tin di haber ku e hoben den su environment na cas, scol, voeding, kome movishon. Dus e ta un beeld hopi grandi di e hoben. Anto ku bo por wak e ora unda ku bo bai traha. Pa nos di FADA ta hopi importante pasobra tin hopi fundashon ta traha den e área di adikshon tambe i hopi bia bo falta un maneho integral pa e hubentut i esei ta bon ku minister a bin kunele pa asina tur hende por traha huntu. Den e parti di FADA mes FADA su trabou nos ta traha henter aña. Henter aña nos ta bai skolnan. Awor ke nan nos un eigenlijk un vakansi chikito pasobra e skolnan ta será pero nos ta focus si pa sigui traha riba proyektonan nobo pa mayornan ora skol habri e muchanan ke haña informashon nobo. I hopi importante ta ku nos no ta trahando mas den e forma di antes kaminda te bo ta bai skol i duna un charla i that's it. Nos ta traha mas tanto riba un forma di programa mas strukturá ku bo ta dediká nuebe ora mínimo na un hóben pa bo hasi el mas weerbaar. Weerbaar ta ke men hasi e mas fuerte ora yega un momento ku e mester kis pa tuma e desishon korekto e tin e tools nesesario ku e por tuma e desishon korekto. Manera semper eigenlijk nos tin e telefon, muchanan semper por komuniká ku nos na un 31, nos ta un horea pa muchanan. Nos ta hopi bezig tambe ku proyektonan kontra di tarmento, e aña aki tambe nos a kuminsá, nos ta sigui ku nos proyekto. Nos tin un pilot project ku nuebe skolnan unda nos ta duna e muchanan un training pa kon nan por bira mas fuerte kontra tarmento, kon nan por anda ku tarmento. Fuera di esei nos ta bezig aktualmente tambe ta buskando boluntarionan, dus esei tambe por ta hóbennan, e no mester ta hendenan di edat. Nos ta kuminsá ku 16 aña ku ta nos ta duna nan un training pa nan tambe por sinta na telefon pa nan por papia ku e muchanan ku ta yama. Dus mi ta kere esei nos lo bai enfoká hopi ora aki. Muchanan entre 16 ku 24 aña ta wèlkom pa bira boluntario serka nos. Tambe nos ta bai ku nos app, esei ta algo nobo, nos e ta un app ku bo por download riba bo telefon i unda bo por gewoon chat ku nos boluntarionan tras di telefon.